ug karon mangutana ta ni sir og nganong gitawag ni siya og natid-asan. Natawag ni siya nga natid-asan. Sa una adunay istorya ani kabahin sa mga mangingisda dire. Kay daghan pa mangingisda sa una nga panahon, di pareha karon minus na paitan na lang og tilapia makita dire. Kayo mang sa una daghan pa gid ang klaseng isda dire. Kanya kaning nagpuyog nga mga mangingisda lahi ang kauban nga isa nga hakog sa binukid pa asan ng pangalan ato mo si TD. Pagtan-aw pag kuan nila ni kuan siya si TD asan mo na kuan kang mo na binukid sa hakog kaning dili siya ga panghatag sa iyang kuha ba kay dapat ato sa una sa amo agid nga mga kuan kay nataga man kung siya makuha sa isa. Pero siya gitawag siya sir nga tid asan. Asan kaning Si asan. Ted Asan nga hakog. Mao na binukid na sa hakog o kaning dili ko paghatag. So mao na din dire Mao na natid-asan. siya na ngana natid-asan mao na sityo na dayon. Kay mao pala siya murag mother sa tanan kuan dire creek. Salamat kayo sir.